Ey Allah! Kumay! Kündürümüzün sattılığını ver, şeyimizin tatlılığını ver, kışıklarımızda tavs ver, jüreklerimizde iman ver, denimizde sağlık ver, boyumuzda kuat ver. Ömürümüz mendi olsun, türümüz sendi olsun, kümülümüz şehrin olsun, tüngü uykumuz tatlı olsun, günümüz nurlu şuaktı olsun. Adlarımızın jortkında şolu olsun, kıdırata jıldası olsun, kaltaları akşağı tolu olsun. Balday tatlı nemerelerimiz köp olsun, jegendere talqan menen sok olsun, işkendere naturalmen sok olsun. Оттың баса аман болсын, қой үстінде бостырғай ұйылатын заман болсын. Бағдарлық басымыздан арылмасын, Алланың берген сый таусылмасын. Дастарханның байлығын берсін, мына кісі тамаданың айлығын берсін. Аумин. Аумин. Рахмет, Алла разы болсын. Бір шапал соқпайық. Айлығымыз. Рахмет. Жоқ, айлығым жақсы, Алла разы болсын. Рахмет, бәрекелді. Ахмет қонақтар, бүгінгі тойымызда сізге қызмет жасаған видеографтарға шапал соқайық. Фотографтарға, мына қазақ эстрада жұлдызы Асан Пердешевтің жеке мобилорын дәуірге бір қошемет тұрып қойыңыздар. Әнші тұрған музыканттар, біздің музыканттарға қошемет тұрып қояйықшы арнайы. Айдос бауырымызға, Амазали бауырымызға. Бүгінгі тойымызды бастаған жалпы Алдыраспан театрының актері Нұржан Төлендиев ағамыздың жеке өзінің жалпы балдызы Хадияр ұлдарыңызға қошемет тұрып қойыңыздар. Рахмет. Бәріміздің басымыз қосқан өзімнің жеке әкімгерім, администраторым, бүгінгі тойыңызда жалпы шаңырақ той болса, ол Жеңісбек деген ұлымызға қошемет тұрып қойыңыздар. Және де осы бір керемет кең сарайда уақыт жоқ заманда уақыт тауып келіп, осы керемет қымбат мейрамхана той жасаған нағыз Алматының ең әдемі супер жұбы Жандос пен Салтанатқа айқай шу. Салтанат пен Жандостың 10 баласы болсын дегендер, 10 ұлды өлтірейікші, 10 ұл, тағанса, тағанса. Жоқ, тағанса кім тағанса өлтірмейсің, ол қолында проблемасын, сразу айтамын. Шырқыштаған деге. Енді ашарын жұмамасын, ашарын жұмамасын, пока-пока, сол-сол өлтірмейді, ереміз аман, жүрі өлтірмейді, рахмет аман!